Ndiwe drug nimakonda, reka cheni shishite. Ndiwe chombo nimaponda, reka cheni ng'ambike. Wagiye ko nakubona, erega ndagukumbura kandi nkagusengera. Yo, wagwan my team, Pisco Entertainment and Media. How are you doing? Good morning, good afternoon, good evening. Bivanye naho ushoboye kubonera kino kiganiro twaguteguriye cuno munsi. Uyu munsi nje uyu munsi nje meze neza kuko nahora ngwaye akagripe, n'ijwi kare ntiryahora risohoka, ariko uyu munsi ndumva yuko ijwi ririko riraza neza cane. Rero muti uyu munsi psychologue waduteguriye ikiganiro kivuga kuki? Uyu munsi nabateguriye ikiganiro kigaruka kuri uno muririmbyi wo Murundi. Ni umuririmbyi yahoze mu mugwi Young Famous, yatanguye ari nk'umudansere wo muri w'umugwi wa Young Famous, hanyuma mu nyuma aza kwisanga ari umuririmbyi, aza kwisanga muri studio akora umuziki. Ni umuririmbyi yamenyekanye ku izina rya Big Vingi, ariko uyu munsi tukaba tumuzi ku izina rya VM Young Burundi. Iryo ni ryo zina ryiwe ngo bamumenyereye ko muri ino minsi. Ngira ngo araza kubitubwira muri ikino kiganiro twakoranye. Umunsi twakoranye nawe cishije ku buhinga ngurukana bumenyi, aratubwira byinshi ibyiwe. Anyway, ikintu rero kinzanye uyu munsi ni uko nabonye ariko aratera intambwe, yakoze indirimbo ari kumwe n'umuhungu azi kurapura cyane, umuhungu wo mu gihugu ca Zambia, ubona yuko bakoze aga featuring kameze neza. Ni indirimbo yitwa Ndagusengera. Iyo ndirimbo niyo yatumye tugaruka, niyo yatumye iza kutuvugisha, yatumye igaruka muri kino kiganiro. Twarigeze gukorana ikiganiro, uyu Big Vingi ariwe VM Young Burundi, digera gukorana ikiganiro, aravuga ibyiwe, aravuga ko ariko arabategurira ikintu gishasha, ariko ntabwo yatevye, ngira ngo kwari ukumenyera akarere, kuko yaravuye mu Burundi aja akuronderera ubuzima mu gihugu ca Zambia. Ariko rero uyu munsi atubwira ati nagarutse mu gakino. Yagarutse n'indirimbo iryoshe cyane. Iyi ndirimbo yitwa Ndagusengera, yakoranye n'umuririmbyi wo mu gihugu ca Zambia, ubona yuko ariko aragura imbibe, kandi turabimushimira cyane, kuko mu gihe uba ufise talent, il ne faut pas yuko uyihagarika. Rero uyu VM Young Burundi yarakoze indirimbo yitwa Ndagusengera, akanatumenyesha yuko hari n'iyindi ndirimbo iri ku mashiga, indirimbo nshasha yindi yiwe yakoze ku gatwe kiwe, vuba ashobora gushira hanze, ashobora gushira ku rubuga rwiwe. Ni Ndagusengera na VM Young Burundi featuring n'uyu muhungu Pizi wo mu gihugu ca Zambia, ikaba ari indirimbo iryoshe cyane. Hano twabahaye aka piece gatoya, gace gatoya, kugira ngo mubanze muhonje mwumvirize, abantu mutarashobora kuraba iyo ndirimbo cyangwa mutarashobora kumvira iyo ndirimbo, kugira ngo tubarangire namwe muje kumviriza ino ndirimbo ya VM Young Burundi aho itumbereye. Iri ku rubuga rwiwe VM Young Burundi, murashobora kuja kuyiraba mukumviriza n'ibikorwa vyiwe. Kandi rero n'ikindi naco, ku bantu bibagora kugira nte link, tuza kuyishyira hano muri commentaire, iza kuba link ya mbere, kugira ngo mushobore kumviriza ino ndirimbo Ndagusengera y'uyu muririmbyi w'Umurundi yakoranye n'uyu muririmbyi akomeye cyane wo mu gihugu ca Zambia. Reka twumvirize rero ibyo uyu VM Young Burundi yashoboye kutuganiriza, ibyo yashoboye kutubwira. Ya, mwaramutse, mwaramutse aho muherereye mwese. Je ndashima Uhoraho, ndashima Uwiteka. Ku mazina yanje nahawe n'abavyeyi, Irakoze Elvis, nkaba mvuka i Bururi Kiremba, Bururi Kiremba. Abasanzwe ndi umuririmbyi, abafana banje bakaba bazi ku izina rya Big Vingi. Ariko hakaba n'abandi bazi ku izina Vihemu. Abenshi barambaza ati: "Vihemu ryavuye he?" Vihemu ni izina nahawe n'abafana banje bo mu mahanga, abafanzi mu gihugu cya Zambia, niryo zina banziko cyane. Ya, uzonyita Vihemu Young Burundi canke Big Ving Young Burundi. Twirinde itukwegere. Ya, je kuva mu buto bwanje narakunda gutamba, n'umudanseri. Narakunda gutamba cyane, n'umupira narakina, ariko umupira ntihari cyane. Hanini nakunda umuziki, nagiye gukunda umuziki cyane, muri 2019, 2019, team Young Famous, niho nagiye gukunda umuziki cyane. Ya, kuva nkiri mu buto nakunda kumviriza uturirimbo tw'abantu, nkiyumvira ati: "None bijya abakora nobishobora?" Naravyibaza ko cyane. Rero nagiye gukunda umuziki cyane. Team Young Famous niyo yamforomye, niyo yanyigishije vyinshi, niyo nigiyeko aho ngeze. Ndashimira team Young Famous kuko niyo nigiyeko, niyo narabiyeko naho ngeze, haba maze kujabuka no hanze gukorana n'abaririmbyi bo hanze. Ndabishima cyane. Team Young Famous aho iri hose, Imana ibaje imbere. Kurwanya ivyo ukwiriye kubirwanya. Ya, je narize amashuri, natanguriye aho bita Ikiremba, Kiremba ya mbere. Narize gushika mu wa kane, ndagenda kwiga ahantu bita Inyundo, niho nahereje primaire. Ndayihejeje, ndacanja Ikiremba, nsubira Ikiremba, niho nigiye secondaire. Nize ntaha gushika mu mwaka w'11, nca kurondera ubuzima, ya, nca nkurikirana umwuga wanje w'umuziki, kuko nagize ati: "Reka ndondere hose kuko impano ndayifite." Nkaba ngeze ku rwego rwo gukorana n'abanyamahanga muri Zambia n'abandi turi, n'abandi bari inyuma, tuzokorana vuba cyane. Ya, je nta management mfise, nta manager mfise, ariko uwogira umutima, ndasaba uwogira umutima yumvirije ibikorwa nkora ko yomfasha kugira nanjye nshike ku rundi rwego gusumba iyi saha tuvugana. Nta management mfise, ndikorera, nije nimenya vyose, nije nimenya. Nta manager ndaronka, ariko ndamwifuza cyane, ndamwifuza cyane gose. Bitagira ikimaze kuja mu marigara ukuntu ibi. Ya, murakoze cyane, murakoze cyane. Kano kanya mumpaye, kuganiro mumpaye, ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane rwose. Imana ibahe umugisha. Ya, so nosaba yuko mwoja ku rubuga rwanje rwa YouTube, umwe wese ahari akandika Vhem Young Burundi, niho muzosanga ibikorwa vyanje vyose. Nukuri turabasavye mubikore muri bwa bumwe, mudushigikire cyane kugira ibikorwa vyacu. bishike kure. Nongera mbwira abafanzi banje, abafana banje, big up sana, mushishikare mubikora nk'uko muguma mubikora. Imana ibaho umugisha vuba cyane, haraza n'ibindi bishasha. Murakoze cyane. Urakoze cyane VM Young Burundi kuri ino siguro ushoboye gusigura. Turagushimiye cyane kuri kano kanya washoboye kuduha, aka kanya washoboye kudutiza. Kumbure wari gukora ibindi by'iwawe, urazi yuko mu buzima ari gupambana, ariko washoboye kudutiza uno mwanya wawe, uratubwira, urashobora kudusigurira ibikorwa byawe ukuntu bigiye kugenda n'ukuntu ibikorwa byawe bimeze. Rero turashimiye wewe washoboye kumviriza kino kiganiro kuva mu ntango gushika hano kigeze. Naho utaha mu kindi kiganiro. Link y'uyu VM ya Burundi iri ngaha muri commentaire, mushobora kuraba bino bikorwa vyiwe, hanyuma mukagira ico mubivuze ko muraza no kudusigira commentaire, mutubwire ukuntu mwumvise bino bikorwa vya VM Young Burundi. Ikindi naco, mumushigikire. Murabona yuko n'urubuga rwiwe rutarashika kure, n'urubuga rwiwe rufise aba subscribe bakeya. Mugire subscribe kuri runo rubuga rwa VM Young Burundi kugira ngo azobandanye nawe abahereza indirimbo ziryoshe, indirimbo nshasha. Asanzwe ari mu gihugu ca Zambia, ariko n'Umurundi yatubwiye, ngira ngo mwumvise aho yaciye kugira ngo agere mu gihugu ca Zambia. Nawe utaha rero mu kindi kiganiro. Imana ibahezagire, merci beaucoup.